29 arni All Party Hill Leaders Conference asong pen pherangke amei kepha nangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang Chiti phli arni India government, Assam government lapen risim ke-ot song throk angbong lamdon chetoklo. Labangso alamdon along ajahak a-clause jasemet ke 2.3, open for all communities pu kedokok ajok APHLC lapen prekjam prekjam hamphang asong atum ning kangsamse chepeklang pen armu chejeng methengtom rally kedo ajok Chiti 28 arni risim kangtang ke-ot aphrang atum song throk atheke keruf abitung atum APHLC lapen hamphang asong aphan kether kehap kapedo ajoksi pherangke amei pedo nangkoklo. Nelitum APHLC asong pen kejongponji alamthe ke lahelo. Atheke Indian Constitution Article 19(1) along amatsi tokdaklo, freedom of speech and expression. Tangte non APHLC asong pen democratic ateng pen ase kachepedodun ahut mei pedo long nangne lapen armu chejeng pado long nangne, methengtom pen rat aphan kapachini asai deng nangne pu kakamkhedun ke Indian Constitution Article 19(1) karkanlo. Lapen MOS clause 4.1 along ta tokdaklo. Atheke la song throk atum soluk sodak atovar dengdamdelo lapen ke risim anta sorkar aphan chehodai lappo pu chechakdut aphi anta APHLC lapen kaprek kaprek asong atum armu chejeng kapedo apot song throk atum nangkakhamkhedunji puke alanglitum MOS a-preamble lapen clause 4.1 si kacharkanlo. Alanglitum ningjeji aling, klemji aling seta democratic lapen ke peaceful pen le klemlote mesenpo pusi majok ta ning kehang. Non nelitum APHLC along pen, APHLC asong pen MOS Chiti achiklo la clause 2.3 pavedet nangji pu ahut abinong et ke keche atum si aning kithi nangji. Bonta keche atum ke pini arni anta ingsamri si do. Seta ili Karbi atum angbong si kether kehap asai klem thurong. Lake manghu meme alam. Keche atum e-ingnek choi meme cheplang thudetlo. Nelitum APHLC asong pen ke soluk sodak kapedoji ning hanghe lapen democratically si BJP lapen Assam government asong aphan si chesong ponbomlo. Atheke council anghoi kep ke keche atum aphan pidet nangji puke Assam Chief Minister akehai Himanta Biswa Sarma si akehai Tuliram Ronghang CEM KAAC aphan kipu pusi CEM amethang si rat angno peklanglo. La apotsi song throk amen jonglor pen nelitum kiputot ke pavedetlo. Nelitum BJP lapen Assam government aphan si kejong, lasi ladak kemanghu nangji alam ave. Kardom. Peacefully si klemlo, lapen ke ilitum ta ning hanglo, kadokave rat atum ta ning hangji. Suluk sodak akam ke lake kapejutlo pusi song throk atum ta ningje-etlo. Non ke alanglitum jongsi kopine alanglitum ta aning kehang ateng pen klem nangji pulote alanglitum ta democratically si hedi. alanglitum ta klem nangpo. Lapu le jo. Alanglitum aphan ke mirak akam pu mene. Seta alanglitum nangcharlidun nangkokpo labang ke. Alanglitum ta nelitum ateng lo, ilitum ateng lo, alanglitum kedo nangpo, keklem kedam nangpo, kamatha nangpo, kaningje nangpo. Kachepaphere, kachether labang ke chokchedetpo pusi kadokave ta kamatha. Lahelo, kardom. Pherangke amei kepha ahut jasemet pet la sorkar pen lamdon kachetok clause 2.3 kachedondunde aphuthak kachesong apot alanglitum lamthe chepaklanglo, lamthe kachepaklangji ke aron do, nelitum ta lake kroilo. Ilitum democratic adet si kedo apot, kopi alam si kachetonte ma ilitum lam thama pen lamthe pensi chedan nangji labang ilitum ta kroilo. Seta halabangso apherangke amei along inut inut mate jongjung jongjung amen en pen, song amen en pensi alanglitum kether kehap ketukok halabang ke lake ning dukpik alam lo lake. Lasi haladak neli ethe pen ethe pen kethakdunji aphansi bor-ipo. Kechengsi abang ke nelitum aphan akoi do, akoi nangpi abang lalo unparliamentary, undemocratic alamthe si nelitum aphan nangkipu pusi jasemet pet akoi nangpilo. Lasi pini arni an ta nelitum asong pen abang ke, nelitum kachini-et ateng pen abang ke, hala song throk risim kangtang asong aphan lam akijuno lapen kangton kangthi pu ke ningje longlelang. Lasi haladak kesung lor neli Angtong Ingti pu amen pen neli ketok do, Facebook along ketok do, la ketok abang lapulo. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council election along komatsi vote joklongji ma joklongle ma, amatsi thurlongji ma thurlongle ma, labangso aphuthak ke lake Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir arlo si lake cheparaipo lake. Ajakong do-etlo lake dak amatsi. Ante labangso ajakong dokok aphi kopisi ha Delhi rongsopi an ilitum dak angsong ingjar pensi hadak inghu damsi kopisi haladak itum ajakong kachehojai dam nanglang pu apotsi neli karju, lasi lake kilu, joklu pusi neli pu, lake kilu lo lake ilitum. Ba haladak labangso kamatha atum abang ke lake kilu lo pusi neli kejong damlo. La kilu mate kajoklu asai angdeng keklempo abang ke lake parliament ahem arlo ta lake chipubomlo lake. Kilu kere alam ke. Puvoiphit seta alanglitum laso aphuthak aning oilo. Aning oilo puvoiphit tame, aning oilo pusitame non abang pilo klemthu abang ke, nelitum aphan nangputhu abang ke, APHLC amei phu ke hai J I Kathar aphan kipudam abang ke aphu heno pusi pudam. Aphu keheno along nelitum ta aphu heno do nangpo ma pusi nangkarju, halabangso pherangke amei along anuttin ta lang theklongpo. Ante la aphu heno pu kaningje ke lake undemocratic kali ma lake, unparliamentary kali ma lake. Neli pupu chejong nang chesorsa nangpo alam kali. Lamthe pen chedan nang, lamthe chedan pen rat atum le palin nang. Kolobangso alam si ardi kedo ma la palin nang rat atum le. Sitame lapuson lam akijuno abang ke ilitum chipupedet nangji. Lapen la Peace Accord along clause 2.3 kekroikre ke lake monsam aning kehanghe atum lo pusi itum aphan akoi nangpilo. Nelitum kecheng pen ta ningjedak. Risim kangtang che-o pen hamphang along nangchepa-okdun, rat along nangchepa-okdun abang ke lake nelitum ning ingsamjin pen nelitum alangtum aphan denglo, arbak ta arbakji pusi lapu-an nelitum ningjelo. Puvoiphit seta non abang kopilo nangkeman abang ke, alanglitum lamdon along risim kangtang che-olo pu alam chak chipidet aphi non abang ke alanglitum nangketherthu abang ke nelitum asomar pusi kipu, nelitum alangtum a-cadre aphansi pudamlo alangtum. Hile ke-ot tang atum pusi kipu. Lasi alangtum aning kekang thektik do, nelitum si khangdunbomlo pusi kipu. Lasi lake hile kaman pen nangkether lapusonsi mandetlo lake. Lasi dak abang ke alanglitum si monsam aning kehanghe pu ke itum pu memelo lake non abang ke. Athe non ta risim kangtang alam si nangpurbomlang. Halabangso a-ot abang ke non ta che-o-edetlo pusi itum pu nangkok. Lasi jongsi alanglitum si monsam aning kehangveklo pulotangte lapuson hile kaman alam lapen kaprek kaprek risim kangtang alam ke ilitum ningjejedet nangji, lapen kopima alam ma itum kachetonte kedo-an ke itum lamthe pensi ilitum chedan nangji lapen rat le pangsai nangpo, labangso alam si ardi kedo ma, lahenlo. Lapen dak dothulang, ilitum la lamdon along kekroikre kachesong atum an Lapen jasemet pen akehai J I Kathar, alanglitum rat aphan kopi a-contribution si kedolo pu ta nang-arjulang. Neli pudampo, tothang a-contribution ta avedetlo to. Karbi Anglong arat aphan lang ejoi ta pajun thekthedetlo, an imu ta pi thekthedetlo isi alam. Tangte nelitum asong ke pini arni anta Karbi akhei aphan pavirlut nang puke India a-constitution along tokpon nangji. Pa lapuson alam don ke nahok kachetokdun longle pin lang. Akimi le klemkle pusitame akehai inut ta klem longle lang nelitum. Sitame pini arni alanglitum chipulo, nelitum thedung mate phurkimo along tokkutlo. Lapu-an alam don si chetokdetlo pu alangtum chipudam chi-ingtung pulo tangte, ante non kopisi labangso alam don along ilitum Karbi Anglong arlo Sixth Schedule pen nangraivet adim along le kopusonsi seat 10 ke ilitum kadokave aphan ta pethu nang, kopusonsi kachetok un non te lake. Lake kopi a-contribution non te lake. La contribution mesen pulo tangte kopusonsi non pini arni Karbi arat atum aning ingsamsedet non te. Lapen lamdon chetokdet aphi si nelitum hangdunjo, huridunjo lapu kalidet ke. Lamdon chetokte aphrang ta nelitum hala Taralangso consultative meet along ta ningjedun-etlo. Reservation pu alamthe ke avedet nangji lake. Kali pulo tangte itum lake kokthat kachipi atenglo pusi sota lam ke lake klardak pen ningjedun-etlo lake. Lasi labangso aphi dothulang, CEM akehai Tuliram Ronghang akeng dita damthulo, lamdon chetokte aphrang aphrang hala song throk atum pen nelitum aphan nangpachetong ra batai si chingkilang chingvailang pu-an ta nelitum choningridunlang. Seta labangso kachingki kachingvai angdeng ke CEM Tuliram Ronghang ta bi thekthedetlo. Lapen CEM Tuliram Ronghang akehai aphan ta nelitum song ahin pen alangli kengri damsi DC aphan ke dak Karbi Anglong Autonomous Council asai angdeng along ke nahok angkung along ta nangpachejokdun longledet nangji, mate itum chingvaidedet nangji puke itum hadak ningje tekang-etlo. Labangso alam ke memorandum le kipichot kali, itum amephu akehai J I Kathar tame lamthe pen tame hadak chethan chimum tekanglang. July 13. July 13 arni. Pu aphi seta non abang ke labangso alamdon along ke laso DC aphan jakong kachingvai apot ta nangdojukok. Memorandum ta pilo ilitum. Kalanglo. Lasi dak abang ke nelitum ha aphrang pen chethan chimumdun-et alam tame lake nelitum alam nang ardi nang-en-edetlo, ardi en-e pensi non abang ke lamdon along ke lake chetokpon-idetlo. Lasi lake kekhamkhe puke non chetokdet aphi si lam kachepaklangdun pu kali lake. Ha aphrang pen ta chetokte aphrang pen ta meheno nelitum ke kilintang pensi lamthe chepaklangsi pini arni nangkekroikre pusi nelitum ta lake chesong nangkoklo. Lapen isi alam abang ke la seat 10 lahai, lahai lo kethenei alamlo, seat 10 ke lake open for all, kadokave akhei aphan ta pathur nang pu lake akehai Himanta Biswa Sarma si nangchoningridun pu lake CEM akehai Tuliram Ronghang amethang angho pen kapabar alam lake. Neli nangli komat ne kaningje alam kali. CEM akehai angho pen kebartang alam. Tangte Himanta nangkachoningridun ajoine si chetokkut pulo tangte ante Himanta Biswa Sarma si labangso song throk atum kachetok alamdon ke alangli si kaparting mante. Labangso alam ke song throk atum ke nelitum aphan nangkarju nangji kali. CEM Tuliram Ronghang aphansi arju nangji. Lapen Himanta Biswa Sarma akehai aphansi arju nangji labang ke. Lahelo neli kaningje alam ke. APHLC asong sengse aphrang 2016 jasemet 24 plus organization ahut pen keklem alam lang pahelo. 2017 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council election pedude aphrang council along akaprek a-voter list semar nangji. Lapen labangso council election ahut bang akhei election thurlongledet nangji pusi ke-ongdung Karbi Anglong kethek ere riso ejang atum thurpaksi areng angse pen Karbi Anglong a-headquarter Diphu along procession damlo. Kopi apot? Sixth Schedule paphuk longle, lapen Sixth Schedule aron ateng pensi non 2017 a-election abangke peduk pamika nangji pusi halaso ahut la-an kachesong dengdeng nangkoklo. La-anchot ta kali, latum election peduk bor-idetlo 2017 ningkan ta. Election dodet aphi halaso ahut nelitum 24 plus organization alongsi doprong lang. Halaso ahut si bang thom MAC, inut abangke Pawan Kumar Rai lo, inut abang Dhekial Phukan lo, lapen inut abangke Mukut Mahanta lo. Alangtum bangkethom atum aphan nelitum case pidetlo halaso ahut PIL Guwahati High Court along. Lapen ingsaibomlo, Ingsai bomlo, ingsai bomlo, Karbi Anglong lockdown nangdokok pen apot labangso akangsai tame ingtonkoklo, ingtonkoklo. Non lockdown nangkangpu ke tang alangtum Delhi damlo song throk atum bang kethom chot ke-ong ke ali alang ongthu muchot bang kep alangtum kopisi non laso kachetok along kipi pon nanglang ma. Nelitum case kipi pen ke-ongdung bang akhei ke nangpherelo halaso lapen nangphere dolang lapen a-case ta jutjelang, verdict ta pipelang. Alangtum atubidik, atumi a press meet along kipu ke APHLC atum a-contribution kopilo nelitum aphan kedo. Alanglitum akachesong bom ahut Karbi Anglong arat atum alangtum along thangta contribution ave ma? Adon tin pen danglok alanglitum aphan kacherap kachetodun dolo. Alangtum ajoine Karbi arat atum ko-an lone areng ahu kesonang police army pen. Alanglitum angbong tame, ajahak alangtum ke control ya cadres atum ke rong aphan kapasiksak pen danglok pirthe dolo. Tahal hai ke neli jongdam relo alangtum ha. Pudam mute alam dopikpo. Sitame alangtum aphan kacherap dolo. Alanglitum lapu-an khei aphansi keklemlo pulotangte kopi apotsi nelitum hala bang kethom MAC aphan case kipi ajutjelang, kopisi alangtum ako bang kep aphan kipi thu nanglang ma? Laso pen apotsi pini Karbi Anglong arat aning samse pini hala BJP along contract along tangka longdun voi atum, CM along, MP along, MLA along, MDC along chelangdun phrung, arnivang chelangdun phrung atumsi laso accord ke angdeng kedeng ibom abang ke lahelo. Lapen nanglitum laso kachesong abang ingtonnon, lapen labangso nangkekhang khedun ingtonnon pu. Lake nelitum ingtonte lake.